Yén dados tunas titiang sapunapi antuk ngrumaket minakadi pasemeton kan sapunika. Yén rasané mémé ngajak tembok. Kénkén ja cara magetik makuku, cara lekad minakadi bareng keneh to, né mara nang nganggo cukcuk. Inggih patut pisan. Ayo duwé né mangkin. Tunas ya mangkin. Nah, mangkin yén kepinih dados minakadi panunas titiang kan sapunika lan tincapang paiketan pasemetoné antuk minakadi kerjasama. Nah, kéto nya, Mé. Gaé aluh adané to, Mé. Kerjasama sama-sama. Luung to luung. Oh, kerjasama. Pang luung gumi luung. Luung, cocok. Kerjasama. Kerjasama. Oh. Aw, cocok. Nah, to luung, luung, to luung. Benang, yang penting patuh, ya. Sama. Suwiré swadarman moja swadarman tiang kan patuh-patuh pada nglakonin. Kepengiwan lakonin, kepenengan lakonin. Nah, mangkin yén dados tunas titiang pang sami mamargi, pang becik pakantené ring krama duéné. Ritatkala minakadi titiang wénten minakadi nglebang bebai, nglebang minakadi crongcong bolu, nglebang pangéngér, nglebang pangasih. Yén dados tunas titiang yén wénten nak matamba mriku sampun sang margiang usada dué. Nah, to. Banten buat lepas dalam tiang. Yén wénten nak wénten pinang manten, antem manten, canangé paling banten macari 20 tali, paling met 50 tali rupiah. Yén sampun kayun mbok kerjasama, mbok napi bersih 10% saking tiang saya alus. Nih, yang ini, Jang. Jang, udah bangun dong, udah bangun dong ya. Tidak, saya bangun nih. Nggih. Saya anak gedé. Alus minakadi waké, pada tekin nyai, nyai tan senti duda. Mirip mula dot saja metu. Yén amunika Palungguh Ratu, rasa ngesur, ngesur, dan ketampil. Ajan, idung-idung kenapa gitu? Api alus, kéwala alus, ngemanas. Ngemanas, Jelek. Jelek. Ini orang ikan bulu lirik. Apa? Yén mau sidan, dia Pilih ngalih guré. Pilih ngalih guru. Pancing lagi soto sopi. Keponakanku. Yén kéto angsel nyainé, mula nyai dot bakal nyungkung isin pasar. Pedih ya, Meng. Pedih ya, Meng. Kénkén. Cara nak mau dagang. Kénkén. Itu macam itu ngapa bekal kal beli. Cara ka peken bekal genep, apa jada ja kal beli. Yo. Ya. Pang sing minakadi besik désa dua ada ratu, pang separan mabukti, neken ya mula saja. Nggih, sampun setor, sampun yén dados tunas titiang, pang becik kan mamunyi né tuané jeg mati. Ya, nggih, sampun, Mang. Ada. Ada, ada, purun, purun. Antoseng makin purun, cainé jadi dah. Nah, edengan. Saja, saja. Kadang-kadang rusak katanya. Antos matin gurun pasing iya oké ya mati. Yo, dia tak mati kelakuan mangkana. Ni tanang hidup kemarah. Wah, yon mangkana lain nak mati. Pada tembung akena. Wijil saya. Yon mangkana sidra-sidra. Antian tan kaweti pati ya. Lho, lebih metuh sini nih. Sampun pasti ke, Ratu. Ratu. Ngirimin betuh ngene. Nah. Perlu sing betuh. Oh, sing perlu betuh. Betuh ditu rugi. Sing perlu cang gén doh, yang penting mémé ngaba pemenang menjabat. Sombong. Biasa, Ratu. Hadirin yang berbahagia, inilah pertandingan antara mata ke-1, mata ke-2 memperebutkan Piala Dunia. Kejuaraan pertandingan antara mata gede dan Iya. Lawan, Mi, lawan, Mi. Lawan, Mi, lawan, Mi. Aduh. Ratu. Kéngkén né? Dija kesaktiané? Dija kebisané? Kéngkén? Ajak kerja sama sing kanggo. Héi. Eh, Ratu. Né mara tukang siat nyem né. Inggih to. Yén ba tawang masiat, masiat adi kupingné gugut. Kupingné gugut, ah. Eh, Ratu. Lihat apa coba? Nah, musuh menang, nyokit. Wah, sing kéngkén. Ada. Kupingné sing. Eh, gigi kepéh, gigi kepéh. Yén nyak ulu-ulu capos ada, ah. Masiat apa? Sing kéngkén, Mé. Sing kéngkén. Wah, né mula. Oh, apa kerasa dia tu? Apa kerasa pendéta? Ngupuk anu nguwet kuping. Pisan. Néné saka gugut, saka gugut. Eh, jani orén ya, pang sing, pang sing gelah kuping mabubut, nyak kerja sama nah, nyak nah. Kerja sama apa? Guling cang nasi. Dengkak, dengkak, apa masalah awakné? Kena ngegas gitu, ah. Iya. Wani ya. Wah. Sang Ratu. Ya, tempat tinggal aku, ayu wakilan. Ayu. Binatang ini. Pedih basah. Mé, lawan, Mé. Sing nyandang jajah, ayo mapan turun. Turun ragané nak. Johan nih, Johan. Ya, pada Bang Ratu, pada Bang Ratu. Yé. Asal sungkur, yé. Ya. Makanya minum Anlin. Biar tulang kuat, badan sehat, minum Anlin setiap hari. Ayo, ayo berdiri, satu, dua, tiga. Iya. Tiga. Kéngkén, lemat batisé. Minyak kutus-kutus sama mijit. Yang sing idang minyak kutus-kutus, minyak sio-sio anggon. Ngerti orang, Bang. Ayo, Nak, bangun, Nak. Tindak, tindak, tindakan. Tindak, tindak, tindakan. Nah, nah, nu, ninu. Siap, bangun, sing idang, siap. Linting, buruan, Nyi, linting, linting. Kéngkén linting bangun di tiang sing idang. Lah, ati dini dah hebat, ya. Ring dija mana? Les nih. Ayo, ayo ke puskesmas ya. Ayo ke puskesmas ya. Ibu. Pas sakit. Nih, nih, infus, nah, pakai telah infusnya campur ban Baygon. Nah, nah, rahayuang budi amen monto ya tuh, nah. Selamat, Pak De, selamat, Pak De. Makasih, Pak De, sudah hadir di sini, Pak De. Anggang juara. Ada, ada, nu masih dikit-dikit, Ki. Ini beda kan, ada, ada, ada. Apa lagi? Ratu. Sekarang kayuné, Ratu. Iya, itu. Apa di tiang tuna saya ke ngiring pemakan dia pedis. Eh, sapa wijilan sih? Inggih. Ya. Oi. Hah? Iya. Yan pinda-pinda. Luir kayu apa sira? Ri sapukedal linggih dané Jero Bendésa kalintang mawibawa. Kabinawa nénten wénten nyaman pada ini kaluwihan luir luir. Yan maring Yamaloka. Ayo apa sira? Yan ring Yamaloka, pangandeg Ida Sang Betara Yama, déwaning saraning sarwa kawruhan. Hai. Hai. Mamitang lugra matur sisip titiang linggih dané jero. Nangkiling kawéntenan Palungguh Déwa Bendésa, beri semeng sakadi mangkin katangkilin titiang parekan sareng tiga. Mut pawecanan para janané sami duaning kawéntenan jagat iriki ring Kalidasa tan surut-surut kapiah. Hah? Eh? Ya. Ana wicara apa maring jagat Kalidasa? Sugra titiang matur ring Jero Bendésa. Kawéntenan jagat Jero Bendésa riki ring Kalidasa becik tu. Sami panjak padem, yén sira ngawin. Ya. Mangké sampun rawuh marang ring ancak-ancak wisman. Ya, apa itu? Sampun legiaken borangan. Dané Gusti Jero Bendésa. Aduh, déning penjaka wirya. Iya, aduh. Aku ingkang nguna-nguna. Serigala, angrebut, angrebut. Duh, Déwa Ratu. Makejang cicingé, makpak anu madan tulang. Yo. Ya. Tadi ana gagak manggang usus. Ya, ada munyin guaan. Wah. Alungguh marwantening keporan tu. Ya, apa, mendingnya di keporan. Itu di punyan kepuh, ya, mendingnya. Nah, wah, ya, ki wis mati, ada patuak. Nggih. Né mula pasayuban Dyah Tapati Kalaka. Eh! Dyah Tapati Kalaka apa kita? Eh, Dyah Tapati Kalaka. Ayu kita angoneki budi mula. Mapan ning ulut, maweruh ring kadadian te. To nyén ibangi, nyén ibangi nané nak suba nawang kasujatian apa kasaktianné. Yan mijil geni marwantening karnan mukala. Yan ada besuapi uling kuping ni maka dua. Waran puh kita, pangliakan Brahma Semeru. Brahma Semeru wadah pangliak. Nyai né. Yan mijil geni marwantening netran mukala. Uli matan nyai dan wong pesuapi. Brahma Kembar, kita alam. Kemana pangliakan?